ngithi sawubona wekhuluma hawe ay mamelani guys, kuthiwa noba kufiwe noba kungafuwa kangakanani but kuyahlekwa. Ayibuhlungu into eyenziwe Lukhozi, zimaphiko lavele lathi fly kuSister Tamara Gesani, iprank ebuhlungu kangaka guys. So as we all know ke into yokokubana uTamara amadoda indlela awathanda ngayo, i-content yakhe is solely based on ukudicilela abantu besifazana phansi. As a result, as i-account yakhe yaku-TikTok ibekhula, she has been getting oma 20k 50k from amadoda amthembisa izulu nomhlaba into yokokubana bazomthengela ipolo, amthengela ne-iPhone kwaya lena nalena. As a result ke waba recognized by even Ukhozi FM. Ukhozi FM lathi yo kudala utrenda nontombi, sicela ukuke sizoku-interview. Hayi ke nyani ke naku Tamara esenza i-poster, jonga e-poster ku-Facebook, e-poster ku-TikTok uba mna nzobe ndikukhozi on the ntonton. It was supposed to be yesterday at 7 o'clock. Nako ke thina sizi-followers zakhe sihleli ke ngoku silindile ba nanku Tamara uzofika. Tamara uke wafika phi na? Akho Tamara ofikileyo, silinde salinda sade somankoke sana. So according to abantu ke abalandela Ukhozi bathi probably the reason as to why uTamara engaphumelelanga is because of number one, Ukhozi liyoyika ukuluza ama-followers, especially ke i-Ladies House. Yazi into kokubana i-Ladies House is 100% against ke i-content kaTamara. Furthermore khona ke abathi, which is what I want to believe 100%, into kokubana no uTamara uye waqala kaloku wa-interviewa Lukhozi FM, of which ke after the interview uTamara akakwazanga kuphendula, then ke la rhoxa Ukhozi. Hayi, not because of the Ladies House. I don't want to believe that one, you understand? So ke yase yaphela kanjalo ke into kaTamara noRapeleng ke sana ayisebuhlungu, because ngoku Tamara is nowhere to be found on TikTok last seen 3 days, and abantu they are fetching her fresh kwezi posts zakhe zakudala. Anyways guys, your thoughts? Yes, engage one another down on the comments, and ndizonibona on the next. Bye guys.